Ready oyong, ei eso. Puro olode hi oi, pant pinnong, shirt ucchong olode hi oi, ready oyong. Ar mo loge mo somajjebo ready oye. Hi, guys. Ekkuno jebong ami olode suguni hoja, ami suguni sara dide sigun sugunigun hoja jebong. Te hi obo loge hi hi ani aro se loge tomare finally video an je degebong. Bekkune bacche diyo. Thik age? Ibere dolo puribo, nohole police-une krek krek guribak. Sini do ani no paribo gai gai. Hali age sele male. Hi lo puribo? Ei bag lo puribo. Bag-ko ei bugine olode hi oi, iyot ja ade. Dijone dibe lobong. Dibe bag-ko olode hi oi. Ja dore, ja ade olode anibong. Okay? Nije olode hi oi, poriskar habore puja puribo. Te senotte olode hi oi, poriskar guri raga puribo de aide. Jer ami atte gurinei, iyen olode amattun olode hi hoi baluttur durot je jaganot jer. Jade jade olode hi hoi, ei lungi lungi main roadot. Ar main road-ottun olode hi hoi iyen, samnedi hiju traffic elo. Te se karone olode hi hoi ami hoito ekkana diri guri lungibongoi. Tumi loge thago, sei thago, ami hudu jer, hi aniloi. Ei main road-ot olode hiju traffic jam elo. Sei thago, ei traffic jam. Te sittun soran penei aro jelong. Jade, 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 jade. Baluttur ja puribo, tumi sei thago ami hi ani oi. Te se poredi aro ekkan dol jaga lab pebong. Obosse sindi ja no puribo amar, uju pot age, sindi jebongoi ami. Te ei oboladi olode hi hoi, aro ekko jibe road elo, denedi boji sibe dega no jai. Se sindi olode biret ekkan dol jaga elo. Sindi do jei no pei ami, uju uju jelloi ami. Jade jade olode hi hoi. Te iyot o hiju traffic signal age, iyot o ami thame peye hanukkon, jokkon jong traffic sari no don, sokkon jong olode hi hoi, ami siyot thei peye, jer ami aro hanukkon lagibo lungodegoi, tumi loge thago, sei thago, uttorot jong jei, ei pijedi jibe hi nejar hijeni. Te u mugo ye mall dega jai. Sibe olode idu shopping mall. Meenakshi nang olode hi hoi? Se shopping mall-o nangan. Meenakshi Mall hure hure lungeye. Iyot tumi so Meenakshi Mall. Biret mall sibe. Meenakshi Mall-o. Tumi sei thago. Ei se. Video quality bo asole harap onar ekkan karon olode amattun hono sidikke video guribar moto hono camera nei, ar olode hi hoi sidikke hono vlog guribar camera o nei, normal phone oi ami olode just olode video guritte. Ei so. Ar judi iyot ekkan dol phone odoyo, dole olode hi hoi video views-o olode hi hoi zero hitte je views-o age, je views-o olode hi hoi elun. View-o dole dale se pelagun. Iyot view ekkan iye lager. Jai hok, ami aro motamuti map-anot olode hi hoi 20 minute degai. Te se dago tumi ei sero hittedi bor bor building age. Ami prai hai hui lungei, 20 minute pore, 12 minute degar ikkunu, 12 minute pore jai, huttur jai, jai olode hi hoi aro sugno bele pijura puribo. Map-anot jebong je suk pebong aja gorong, olode hi oi, pijur gora no puribo, kintu room-o hure lungile goi sekke pijur guri pebonge, hun room-ot tara agon. Te siyot olode hi oi, ami jara pojani ani don, siyeni tarattun anibong, ani anibongoi, ani ana hi pei siyeni tomare degebong, loge thakko. Ei jagan so, ma dol ekkan jaga, finally lungi. Hintu hon hubet olode hi oi ja puribo, siyen hobor no peinei olode call gocche, call guri arai utte oi sidu. Ei se so, bajarani receive gocche. Amare ani donne se bajarani Arunachalottun. Se bebo ani dede, ba, hub hosto guri ani de. Aro hare hare bajar ani de hijeni. Balokkani poja puri ani dibe. So, bekkot iyot ekko bag aro ekko dijone dibe bag. Sittun ette ette olode hi oi? Te aro iye dap helli. Ei se ibe dap bejette ekko 45, mane 45 tenga. Wan dappo pani hub dol, dol pani age. Jodo bode bej gurinei pani age. Te pani hei puribar aro iye heyong. Se poredi olode hi oi, video gan olode no guri, eni olode unboxing gurile ami hi hi pelong. Tumi se thago, igun suri mach. Suri machchun emon dol olode hi oi, hobar moto noi. Ton ranile sot obo. Tobe ton rani ranai olode hi oi degebong judi sombhob oi, sombhob no ole do nei. Ei je dekkuni. Sidu toma sidu igun hodok hodok bejon ekkana comment guri janeyo. Ei je suri machchun so. Te se poredi aro hi age ami tomare degebong. Se thago tumi. Aro bekko bidire age, mui tomare nigili degangor. So sibe hi? Hi oi pare je sibe? Ami do hobor no pei sibe bidire hi age. Te huli sele te hobor pebong hi age. Tumi se thago. Ibere haba puribo. No habile hobor paje do noi ibet hi age. So, uri sini hi? O mach. Pacche mach parapang honde. Je pacche mach. Pacche machchun olode ton ranile dol obo. Sot obo. Sot obak. Wah. Idu do no pai, idu paide ni olode hi oi sot nei. Doro, sidu igun sa hidikke gurinei dole dalai. Dol dol iye padedon. Ino aro do dibongoi ami. Jo suri mach, pacche mach. Aro hi age tomare degebong. Tumi se thago. Iyot hi hi poi aro je budi gunot age. Tumi se thago. Ei aro ekko budi. Iyot hi oi pare? Ekka guri so iyot hi oi pare? Oma double cover-ot olode iye guri don, borey don. O sini hi? Sini mulo suguno, mulo suguno bo. Ei mulo suguno ani olode ami gabi dinedi hebong, sot gurinei hebong. O sigun suguri, ba, ba, ekkere suguri amuli gunore padey donne. Uri suguri, Arunachalot suguri bej do. Ei se so, Arunachalo suguri hebong, mulo suguno mach, suguno mach aai de. Aro hi age? Oh, sigun hi boroi, Arunachalo boroi, sigun rodot di puribo gome dalai. Ei se so, boroyun. Uff, ekka ekka gammun rodot dile mane thik oi jibakkoi. Achar baneyo hei paribong mone sele. Aro ekko age, sibe hi oi pare? Tumi se dago. Siyot hi pai? Oh, accha, iyeni sale seni. Hubeni? Guru era suguno. Guru era suguno. Ba, darun guri hebonge ai guru era suguno ani. Jai hok, te sini hi? Ore baba re, siyo suguno suguri. Accha, ami do suguri hom heni. Mane do ha no jai. Gorba ele male taratte olode ami Sigun olode hi hoi ragei di paribong, jai hok gom lakke. Te aro hi age? O aro ekko budi age. Se budibot hi oi pare? Ami hono unboxing guribong aro sibeyo. Se budibo bidire hi thei pare? Tumi loge thago, sei thago. Mui hulongotte. Sei thago sibe bidire hi age? Majjun dol agon. Sibe bidire hi oi pare tumi sei thago. Hamakkai mane ekkan dol jinis obo siyottun nigilibo, tumi sei thago. Sigun hi oi pare? Ba hulode hoito emon guri packing guri don, karon ekdin didine no lungegi, se jagat olode hi hoi haje dole dalai packing guri di pore. Te jibe ani di sibereyo bojoman bojoman olode hi hoi thank you gojangor. Hoito bitto guri ani di. Ami te ani no di do ami heyo no pelongun. Muloto mo cousin brother bore eyeni tara gorottun padey donne. Ei se so. Ba hoito or hulodeyo, hintu dole dale packing guri no dile do siyen bej olode hi hoi bor bej jabo. Ore babare, sol, sigun hi sol obak hijeni, tumba ecche solun. Ba, igun hi lo hana, ekka comment guri janeyo. Budi guri toi tai olode hi hoi so, amare hi hi item patem bekkani iyot age. Ebar ate olode hi hoi bhat hana obode. Idu do ini harai no paini. Suguni mach olode hi hoi idu paide sini olode son nei. So, hon jagattun hudu padey dena so noi dodi. Ei se mulo sunoniyo puro dol dol gurinei olode iyo pudi adai sugeyon. Te igun olode pacche mach onne parapang. Te igun suri mach, suri mach uguno. Te